Hadi bakalım gel. Bekle. Hoppa. Gel bakalım. Ay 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 ay. Kendine engel olamayan çocuk. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Çok uzaklaşma. Yılın ilk tentesini kuralım bakalım. Güneşten kaçmış bir çocuk. Hemen gölgeye sığındık. Evet. Pratik ve çok uygun güneş tentemizi de açalım, havalandıralım. Birçoğunuz bu tahtaların ne olduğunu merak ediyor. Bu tahtalar ve ip yardımıyla merdiven yapacağız. Teleskopik ayaklarımızı da çıkartalım. Ayaklarımız da hazır. Birinci aşama 4 tane tahta parçası ve 2 tane halatla nasıl merdiven yapılır? Halatların ucunu öncelikle sağlam ve güvenliğe alıyorsunuz. Şu kısımlar çok işimize yarayacak. Bunları terasımızın ayak kısımlarına sabitliyoruz. Bunlar terasa sabitlendikten sonra tahminen bir basamak bir boşluk bırakıyorsunuz. İlmeği yukarıdan tahta arkada kalacak şekilde düğüm atıyorsunuz. Yukarıdan gelen ipi birazcık çektirerek attığınız düğümün arkasına atıp bu düğümü buraya kıstırıyorsunuz. Yukarıdan baskı uyguladığınızda burada kilitlenmiş bir düğümünüz olmuş oluyor. Aynı işlemi basamağın düz duracağı şekilde karşı tarafta da ayarlıyorsunuz. Tekrar gösterelim. Yukarıdan gelen ipiniz tahtanın önünde olacak. Bir tur doladınız. Yukarıdan gelen ipi geriye çekip aşağıya doğru inen ipi biraz bollaştırıp tahtanın arkasından geçirdiniz ve kilit yaptınız. Bastırdınız. Aşağıdan da bastırdınız. İşlem bu. İpi tahtanın önüne aldınız. Bir tur doladınız. Yukarıdan gelen ipi çekip alta doğru giden ipi bu şekilde kilitlediniz. Ve merdiven basamağınız hazır. Teleskopik merdivenlerin şu anda piyasada 5 ila 7 bin bandında satıldığını düşünürseniz alacağınız 2 tane ip ve 1 adet keser sapı tahtasını 4'e böldüğünüzde çok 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 uyguna, belki de 10'la 1 fiyatına merdiveniniz hazır oluyor. Madem merdiven hazır, bu yılın ilk tentesini kuralım. Bizim kullandığımız bu güneşlik 4 metreye 3 metre arkadaşlar. Bunun üzerindeki kuş gözlerini farklı noktalarına karabina takarak tavan sepetiniz varsa özellikle istediğiniz bölgeye kurabiliyorsunuz. Peki biz neden böyle bir tente tercih ettik? Neden herkesin kullandığı standart tentelerden kullanmadık? Arkadaşlar bunun çok basit bir açıklaması var. Bu açıklamalardan bir tanesi
Mevcut piyasada satılan ve yerli üretim olan tentelerde dahil olmak üzere aşırı rüzgarlarda açmanız biraz sıkıntılı. Çünkü ayaklarını kırıyorsunuz tentenin. Onun haricinde yağmur yağdı ve ıslandığında tenteyi toplamanız ayrı bir zulüm. Çünkü kuruması gerekiyor. O şekilde topladığınızda içeride küf yapma ihtimali çok büyük bir olasılık. Hal böyle olunca %95 geçirgenliğe sahip bir gölgelik alarak hem çabuk kurumasını sağlıyorsunuz. Böylelikle aşırı rüzgarlarda bile aman tente geriye katlanacak mı, aman tentenin ayakları kırılacak mı diye bir duyguya sahip olmuyorsunuz. Çünkü %95 geçirgenliğe sahip olan bu gölgelikler rüzgarı içerisinden geçiriyor. Çok büyük avantaj. Gelelim sonraki aşamaya. Teleskopik ayaklarımızın biri bu tarafa, biri de bu tarafa. Piyasadaki alternatiflerinin belki de 10'da biri, belki de hatta 20'de 30'da 40'ta biri bir tente. Bu kadar kolay kuruluyor. Yaya kurduğunuzda en fazla 2 dakikanızı alıyor. O zaman şimdi gölgenin tadını çıkartalım ve etrafı toparlayalım. Nerelerdesin sen paşam? Nerelerdesin? Günaydın. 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 Bir şey yok elimde. Kaç bakalım geri. Hemen otlar, dikenler, pisi Evet. pisiler. Her zamanki gibi. Yılın ilk tentesini de kurduk. Evet, yaz geldi. Bitmeyen kışın ardından hızla gelen yaz. Kaç derece bugün? 25. 25 derece. Ama güzel rüzgar, tatlı tatlı. Dalga sesleri, fışır fışır. Hafif rüzgar. Mis gibi. Tam keyif yapmak. Rüzgar fışır fışır dedik. Ne oluyor? Sakin ol. He. Her yerde pisi pisi, her yerde. Evet. Her yerde pisi Şu pisi. kulakların önündeki tüyler ne kadar çok uzadı baksana. Arkaya Evet. geçiyorlar. Kahve mi içsek? İçelim. Artık. Şu manzaraya karşı. Deniz keyfi kahvesiz olmaz. Evet. Değil mi Max? Değil mi Mix? Ağzını burnunu yediğim çocuk. Şu kara dudaklarını yediğim şu kara dudaklarını şu. Bir de parlıyor ya böyle alttan. Parlatıcı sürülmüş gibi. O zaman ben kahve yapayım. Hadi bakalım. Sen de mi geleceksin? Yardım mı edeceksin bana? Hadi git yardım et sen de hadi. Koş. Yoksa amacın başka mı? Yardım değil de yataklık mı yapacaksın? Çocuğun çantası nerede ya? Göremedim. Ön tarafta, arka tarafta, sağda solda. Bakayım ben. Bir kapıyı açarsan bana. Açtım. Onun derdi başka. Biz kahve içeceksek o atıştırmalık yapacak. Buyurun.
Bak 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 bak, heyecana bak. Kimin çantası bu? Aa, kimin çantası bu? İncelerden bir tane. Direkt kaçtı. Hani yardım edecektin? Numaracı. Yuttun mu? O kadar çabuk çabuk olmaz. Onu çiğnemen, yavaş yavaş keyifle yemen lazımdı. Rap yapıyor. Rap. Tamam, yok başka bir tane. Daha sen tuvalet molasına gideceksin, geleceksin. Ondan sonra yemen lazım. Daha erken. Merhaba. Yaptım. Oo, kahve olmuş. Oldu şükür. Oho. Az daha taşıyordu. Be be be, ne kadar güzel koktu be. Be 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 be. Be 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 be. Rezil. Ne rezil. Döktün. Hayır, dökmedim. Kahvenin köpük köpüğü yok. yok. Kız, köpükleri nerede bunun? Niye yok? Çünkü 2 defa kaynadı. Evet. Çünkü çekim yapmaya çalışırken, kamerayı değiştirirken. Ben de masayı kurayım bari. Aa, sehpa da mı dışarıda değil? Evet. Vay arkadaş ya. Bu çocuk diyor ki, ben diyor çok diyor uslu durdum, kimseyi darlamadım. Evet. Lütfen diyor benim ödülümü de getirin gelirken. Önce bir kendi ödüllerimizi alabilelim de dökmeden, inşallah kısmetse. Eksinkiler de gelecek. Gelme. Gelme. Dın dın Gülden Hanım, dın sanki dın, dökülüyor. Dın dın Sanki dökülüyor Gülden Hanım. dın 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 dın. Ha? Hayır, sakın. Yalnız tenteyi de tam zamanında açmışız. 40 derece rüzgar var. 40 derece. Ya işte 40 kilometre. Kaç Max? Rüzgardan kahveler sallanıyor içinde. Şöyle bıraktım. Hemen Max'in de ödülünü getirelim. Buyurun efendim. İkinci bir kemik daha. Kemiklere doyamıyoruz. Ama çok küçük bu kemikler. Hak veriyorum Max'e yani. İnce Allah'tan. Evet. Afiyet olsun. Afiyet olsun efendim. Efendim sizlere de afiyet olsun. Şöyle güzel bir manzarada dedik ki hep beraber bir kahve keyfi yapalım. Yalnız hava fena patladı. Evet ya, rüzgar çok değişti. İnanılmaz Az bir önce yoktu rüzgar bu kadar. var. Muhtemelen ben birazdan uçmadan tenteyi kaldırırım. Kapattı da sanki, değil mi bulutlar? Evet evet, bulutlandı, hava döndü. Evet. Bak bir tane daha rüzgar geliyor şimdi. Evet. Geliyor, Denizden belli geliyor. oluyor rüzgarın gelişi. Bak şu önümüzdeki akıntının rüzgarı geçiyor şu anda. Şuradaki Evet. gelecek. Bu daha büyük bir rüzgar. Hazır mıyız?
Bu taş yerinden oynamış kocaman. Hı hı. Sallanıyor çünkü zemin toprak olmadığı için kazıkları Evet. çakamadım. Şu an sadece 2 noktadan tutuyor. Evet. 4 Yoksa noktadan 4 tutturmuş noktaya olsam hiçbir problem olmaz. Taşlar büyük olunca çakmak mümkün değil tabii. Tabii. Hadi gel bakalım. Çocuklar hep resimler çizmişler. Yazıyı okudunuz mu yalnız? Anneanne ve dede sizi çok seviyorum yazıyor. Çok güzel yapmışlar. Güzel çocuklar. Dünyayı çocuklar ve hayvanlar yönetse diye boşuna demiyoruz. Çocuklar ve hayvanlar mı yönetse? Evet. Max yönetsin. Max yönetsin Hep dünyayı. mutlu olur herkes. Onun gibi güleriz. Sahilin güzelliğine bakar mısınız şimdi? Max, adalar nasıl gözüküyor Max? Max'i bıraksak Bakar mısın? yüzecek. Baksana tipe. Manzaraya yerleşti direkt. Birden fenalaşan hava her daim programları değiştirebiliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Saniye. Çok hızlı başladın. O yüzden- Ayakkabı giymeye çalışıyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Keyfimizi yaptık. Hafta sonumuzu da burada dinlendik. Artık yeter deyip gezmeye devam edelim o zaman. Evet. Mersin'i gezmeye devam. Hadi bakalım. Sen şimdi buraya kadar geldin. 4.80'in üstündeyse aracın ne yapacaksın burada? Nasıl döneceksin burada? Tünelden dön. Tünele girmeyeceksin yani. Diğer yoldan devam edeceksin. Daha manzaralı, denize nazır yollar. Yandaki yol mu eski yol? Evet evet. Tünelden hariç olan. O meşhur bir yol. Virajları, rampaları. Yandaki virajı gördün mü? Evet, o zaman da görmüştük biz O burayı ya. eskiymiş işte. Evet, evet. Eğer tünel olmasaydı böyle yollardan geçecektik o arada da. Ama aşağının manzarası nasıl güzeldi. İnanılmaz güzel bir manzara var. Ama çok viraj bu taraflar. İyi ki tüneli yapmışlar. Bazı yerlerdeki tüneller gerçekten çok mantıklı. Evet. Yani burada bir de muz taşıyan kamyonlardan kaynaklı olarak Evet. çok ciddi de bir kamyon trafiği var. Ve hepsi maalesef kurallara uymuyor. O yüzden Yüklü diye hızlı çıkmaya çalışıyor belki ya da işte biraz daha yolu bilince insanlar rahat kullanıyor tabii ki araçları. Hepimiz öyleyiz. Bildiğimiz yollarda daha rahat kullanıyoruz. Onlar da öyle ve bu yolda aşırı çok trafik kazası oluyor maalesef. Yani yoldaki araçların %90'ı kamyon gibi bir şey yani. İnişte bayağı iniş ha. Evet. Yol üzerinde mola verdik. Bir nebze olsun size bu yolu biraz gösterelim istedik. Öf, az önce indiğimiz yol ne kadar eğimliymiş. Evet. İnanılmaz bir Oo. eğim var. Ama bu yollar arkadaşlar böyle güzel manzaralara açılıyor. Bakar mısınız? Aşağıda da çok güzel bir koy varmış. Evet. Şu tarafta da çok güzel bir koy var. Evet. Şurada da.
Ve buraya inilebilir. Biraz kayalık ama kayalık alanlarda yüzmeyi sevenler için çok ideal bir yer. Karavan hayatında zamanın esiri değil, siz zamana hükmediyorsanız, işte gördüğünüz gibi güzel bir manzara gördünüz. Hop dur. Durdunuz, manzaranın tadını çıkarttınız ve yola devam ettiniz. Zamana hükmetmek paha biçilemez arkadaşlar. Ve siz ömrünüzden verdiğiniz zaman karşılığında aylık ödemelerinizi, asgari ücretlerinizi ya da işte aylık Maaşlarınızı. ödemelerinizi, maaşlarınızı alıyorsunuz. Ama zaman bir daha geri getirilemeyecek bir şey yani. Çok önemli bir şey bence. Bence de en değerli şey zaman. Kesinlikle. Merhaba Aydıncık. Aydıncık'a geldik. Aydıncık'a geldik. Aydıncık'ın hemen girişinde Kalenderis yanlış söylüyor muyum diye baktım. Antik kenti var. Önceki gelişimizde de kapalıydı her taraf. Şimdi de kapalı. Kazı alanına girmek yasaktır diyor ama şurada bir tabela var. Aydıncık Mozaiği diye bir tabela gördük. Buraya kadar gelmişken bakalım. Gelinciklere bakar mısın? Evet, çok güzeller. Kalenderis Antik Kenti'ni koruma altına almışlar. Kazı çalışma alanı var girişte. Ama koruma altına alıp unutmuşlar galiba çünkü hala gezemiyoruz. 2023'te Türkiye kıyı sınır şeridi turunda da gezemedik burasını. Evet, yine kapalıydı kapalıydı. yine. Hala kapalı. Etrafı tel örgülerle kapalı. Kıyısından köşesinden görmeye çalıştık. Üç taraftaki bir yolu denediğimizde de yol bitti. Şöyle bir yerdeyiz. Güzel yerdeymiş yalnız. Vakti zamanında. O zaman yola devam. Hadi bakalım. Ne olmuş acaba? Niye bana öyle bakıyorsun? Niye sevmediğime mi bakıyorsun? Çünkü haritaya bakıyordum. Sıpa ya, sıpa sıpa. Şera cenneti. Oho! Aman tanrım Ne dedim. kalabalık. Eyvah eyvah. Kaç sıra olmuş ya. Bu Çok ne sıra be? olmuş. Arkaya bakar mısın? Ta en arkada bile otobüsler var. Bir tane Alkovendi dönmeye çalışıyor. Çok meyilli orası da. Çadırlar. Aa aşağı bile otobüs indirmişler. Evet. Oraya nerede indirmişler onu ya? O kim bilir kimin akrabası. Evet önünde kafeterya gibi herhalde. Bayağı büyük bir alan yapmışlar önüne. Olabilir. Annem. Gitmek istediğimiz yer kalabalık olunca biz. Özellikle ben bir tane güzel bir kamyon var içeride ama çok şey yapamıyorum. Çünkü şu anda bildiğim balık istifi durumu söz konusu. Evet. Herkes iç içe. Benim çok güzel bir fikrim var. Yola devam edebiliriz. Senin zaten buraya gelesin yoktu. Çünkü tahmin ediyordum ben bu kalabalığı. Bak bu görüntüyü sen çektin ya. Bu görüntüyü eğer ki yaz ortalarında ya da yaz sonunda buraya gelirseniz bize fotoğraf atın. İki görüntüyü karşılaştıralım. %95'i aynı araçlar olacak arkadaşlar. Ki Maalesef. Şu anda bile bu kadar kalabalıksa yazın ne olacak burası bilmiyorum. Hatta sizi yaklaştırayım canlı olarak. Yani buraya kadar gelmişken bir girelim. Girelim mi? Aracı nereye çekeceğim? Yani girelim derken içeriye doğru gidelim. Ve şu anda bugün pazartesi. Evet, hafta içi. Hafta sonu falan da değil. Hmm. Biri yukarıda yol kenarında durmuş. Evet. Yaklaşık yarım saattir aynen bu şekilde bakıyoruz. Yani karavanı nereye koyabiliriz, ne Evet. yapabiliriz? Çok böyle biliyorsunuz dip dibe olmayı da sevmiyoruz. Evet, arkadan baktığınız, yani buradan baktığınızda uzaktan arkası boş alan gibi gözüküyor ama orası komple bir yamaç.
ciddi meyil var. Bir tarafı Evet. kazmak lazım. Biz bir gece kalıp devam etmeyi planlıyoruz. O kadar Uğraşa değer mi? değer mi değmez mi kısmı var. Çarşamba günü yağmur var. Alan zaten komple çamur içinde kalacak. Hı hı. Yani böyle bakıyoruz. Yarım saattir aynen bu moddayız. Nasıl yapalım? Şuraya mı koysak? Buraya mı koysak? Dışarıda mı kalsak? İçeride mi kalsak? Bilemedik. Çok kararsız kaldık. Kalmak ya da kalmamak. İşte bütün mesele bu. Ya gerçekten arkadaşlar bilmiyorum. Yani hani birçoğunuz için şu görsel normal olabilir. Belki de normali budur. Bilmiyorum. Ama biz daha yalnız kamplar ve konaklamalar yaptığımız için mesela şurası beni daralttı, yani nefesim daraldı benim şu Çok atmosferin dip dibeler içerisinde. ya. Yani ben rahatsız olabilirim, ses duymak istemiyor olabilirim, huzur bulmak istiyor olabilirim ama hemen dinlendiğim alanın yanındaki camın altında birileri kahkaha atacak. Yani biz sistemin dışına çıkma sebeplerimizden bir tanesi bizim bu. Beton binaların içerisindeki o karmaşadan ve kaostan uzaklaşmak. Evet. İkimiz de çok kararsızız. Kalmak istiyoruz. Belki içeride Evet. tanıdık vesaire birileri vardır. Belki bir merhabalaşırız. Belki yeni insanlarla tanışırız. O kısmı da güzel karavan hayatım ama bu kadar kalabalık da değil ya. Yani bize önceki kaldığımız yerde, az önceki yerde yanımızda bir karavancı abi söylemişti. Buradan geçmişler. Bu kadar hayal etmiyordum. Ben ediyordum Bu canım. kadar düşünmüyordum. Çünkü tatil değil, bayram değil, seyran değil. Bu şey ama şimdi siz bu videoyu muhtemelen bayram sonrası izleyeceksiniz ama bayram arifesindeyiz. Bir hafta 10 gün 10 var gün neredeyse. falan var bayrama. Bu mevzu arkadaşlar bayram için yer tutma mevzusu. Evet. Maalesef. Bayram için yer tutma mevzusu. Neyse ben hep aynı şeyleri konuşuyorum bu karavancılıkla alakalı. Artık konuşmamaya karar verdim. Ama siz benim şu anda içimden geçenlerin hepsini tek tek kelimesini anladınız arkadaşlar. Ve bir gece kalabilmek için yarım saate aşkın süredir düşünüyoruz. Evet. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şu anda bulunduğumuz bu alan yol kenarı. Yani şurada kalmak daha sıcak geliyor bana. O karmaşanın içinde kalmaktansa bana şurada kalmak daha sıcak geliyor. Ama yine de bilemiyoruz işte. Kararsız kaldık. Çünkü buradan sonra gideceğimiz yer daha kalabalık olma ihtimali yüksek bir yer. Haritamız üzerinde yakınımızdaki. Yok şu tepenin arkasında bir yer var ya, bir gece konaklamıştık Ha. fırtınada. Ben orası geldi benim aklıma, geceyi orada kurtarabiliriz diye. Sen bilirsin. Orayı Düşün, gezeceğiz düşün. mi? Nereye kadar beğenmiyorsanız kalmayın diyebilirsiniz. Kalmayabiliriz biz de. Evet. Yer çok Aynen. güzel kesinlikle. Hatta ben bu tarafa yaklaşırken, yani Mersin'e yaklaşırken Tolga'ya demiştim ki Aydıncık Tabiat Parkı'nın oradaki deniz çok güzeldi. Kışın geldiğimiz için girememiştik. Belki girebiliriz bile demiştim ama Yani bakın şurada bir yürüyüş yolu var sahile giden, şu bölge. Yanlış işaretlemiyorsam elimle. Ben o bölgeye nasıl inileceğini şu an göremiyorum oradan. Evet, çünkü hep çünkü karavanlarla dip dibe. bütün yürüyüş yolları karavanların ortasında duruyor şu anda. Hani arasında değil, ortasında. Karavan kapısına açılıyor yürüyüş yolları. O yüzden de kararsızlığımız halen daha devam ediyor. Bu anları da sizlerle paylaşalım istedik. Belki aklınıza bir fikir gelir, bir şey olur diye. Bir aydınlanma yaşarız diye ama çok da olumlu olmadı. Bak ne yapmışlar biliyor musun? Aşağıda çadırlar var ya. Karavanı yukarıda bırakıp aşağıya çadır koyalım biz de. Aşağılar çok boş çünkü sakin. Çok mantıklı. Çadır var yanımızda ne de olsa. Evet. Gece uyumak için çadıra gidebiliriz. Allah'ım ya. Anlaşılan biz biraz daha düşüneceğiz. Şansımızı denemeye karar verdik. Evet, baktık uzaktan karar veremiyoruz. Gidelim bir içeride bir daralalım. Bir aşağı inelim. Bakalım ne kadar nefessiz kalacağız içeride. Bir bakalım. Bulamazsak çıkacağız. Ya şurada dursak ne olur ki? Burada dursak bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yol kıyısından bahsediyor Tolga. Ama Max'i yürütmek için, sahile inmek için falan bu yoldan aşağı Evet. yürümemiz gerekiyor. Evet. O yüzden yoksa kalabiliriz. Ne olacak? Yukarıda da kalabiliriz. Bak şimdi size bir şey gösterecek Gülden. Bizim gibi kararsız kalıp yolun üzerinde kalmış Evet. adam.
Ama tabii Tabiat Parkı girişinin hemen ilerisinde orası. Evet, iç tarafa girmiş o. Yer çok güzel kesinlikle. Ama yer yok. Bakar mısınız nasıl otlakmış bayağı bu tarafta o yamaç dediğim yer. Evet, evet. Hazır bu- mısınız? Tutun nefesleri. Of, benim yukarıdan gördüğüm yerde çok otlakmış. Evet. Şurası çok fazla yamukmuş tatlım. Evet. Yukarıdan Süspansiyon görüp da baktığımız kurtarmaz. yer çok sağa doğru eğik. Ama istersen bir deneyebilirim. Yok yok. Sağa Ya doğru da çok hiç eğikmiş denemeyebilirim. Ben günü kurtarmak adına Hı. önerdiğim yere gidiyorum. var. Orayı mı deneyelim diyorsun? Bence burayı deneyelim artık. Yani bu kalabalığın içine tamam sosyalleşelim ama Şurası yukarıdan gördüğümüz yer. Çok ilerlemezsen arkamız kurtarabilir süspansiyonu. Aa arkadaki şeymiş ya çekme karavanmış. ama orası da yamuk. Evet yamuk da hani yok biz şey gördük ya orayı. Bir dışarıdan bakayım mı? Bakalım mı? Dengelenebilecek şekilde mi? Bakalım. Ne diyorsun? Yani Olmaz gibi. bakalım. Daha az uğraşlı olur. Buradaki tekerin altını kazabilirim. Bu tarafı yükseltebilirim. Amortisörler kurtarır mı? Ondan emin Çok değilim. ileri Çok gitmememiz yüksek. lazım gibi. Böyle dışarıdan Ha, bakalım. Bakalım. Bu ne? Gözlük kalmış boynunda. Evet geldik etrafa baktık. Etrafı inceledik. Hatta takipçilerimizle karşılaştık. Sağ olsunlar kahve ikram ettiler bize. Şimdi gidiyoruz. Kalmadık çünkü. Evet kalmaktan vazgeçtik. Gerçekten çok kalabalık. Çok sıkışık. Teşekkürler size de. Biz geldik ve gidiyoruz Aydıncık. Hoşça kal. Evet. Ve Aydıncık karavan camiası için üzücü bir haberimiz var aynı zamanda. Maalesef ki Aydıncık'taki o tabiat park alanı yani karavanların bulunduğu o alan şu anda ücretsiz. Ama önümüzdeki yıl orası karavan kamp alanı olacak ve ücretlendirilecekmiş arkadaşlar. İnceleme ekibi ve belediye başkanı ile birlikte gelip oradakilerle sohbet etmişler. Bu yıl istediğiniz kadar kalın, istediğiniz kadar doldurun burayı ama seneye ücretli olacak demişler ve o yüzden serbest bırakmışlar buraları bu kadar. Evet. Oradakilere tadını çıkarmalarını diliyoruz. Aynen öyle. Bizim için çok kalabalıktı gerçekten. Yani kahve ikramlarıyla birlikte arkadaşların yarım saat belki biraz daha fazla oturmuşuzdur. Daha şimdiden başım ağrımaya başladı. Evet. Çiçeklerin güzelliği. Güneş de arkadan vuruyor. Karanlık gözüküyorlar ama. Çok güzel değil mi? Pembe pembe. Evet, zakkumlar. Ana yoldan ayrıldık tabii ki yine. Aa, muhteşem bir manzara değil mi ya? Evet, buranın da inişi bu kadar dik miydi ya? Evet. Deniz feneri var orada uçta. Evet. Yavaş. Uçan Max. Allah'ım Allah'ım. Hiç dayanamadı içeride. Uçan Max. Nereye geldik? Bakın. Dinleyin. Sessizliği duyuyor musunuz? Özgürlüğe geldik. Sesin yankı yapıyor. Bak o kadar boş ki etraf. Evet. Yavaş kuzum. Bu taraf yamaç. Aşağıya doğru. Hayır. Bekle. Max aşağı gitme. Güzel. Şimdi Karanlık gözüküyorsun çok. Biraz bu tarafa dönersen. evet silüet güneş açısından dolayı. Şimdi arkadaşlar da bize hak verecektir diye düşünüyorum ben. Burada sessiz, huzurlu bir gece geçireceğiz. Bu arada sevgili takipçilerimiz eğer ki bu videoyu da izlerse çok teşekkür ederiz kahveleri için. Bilmiyorum teşekkür ettik mi etmedik mi? Ben ettim. Sen etmedin. Ben edemedim. Tekrar teşekkür ederiz. Hem kahve için hem sohbet için. Kalmayı çok isterdik ama çok kalabalıktı gerçekten. Bak, kuş sesleriyle kalacağız burada. Ben şunu fark ediyorum böyle hep kalabalık gruplarla denk geldiğimizde. O kadar güzel takipçilerimiz var ki oturup sohbet edebiliyoruz. Kesinlikle. Yani bu çok önemli bir şey. O kalabalığın içinde ne güzel insanlar bizi takip ediyorlarmış değil mi? Evet. Gel. Manzaramızda bir deniz feneri var. Aşağılar çok güzel gözüküyor. Nereye geldik? Burada tabelası var mıymış? Yokmuş. Yok. Gilindere mağarasına geldik. Aynalı Göl.
Aynalı Göl. Mağaranın en altında çok güzel bir göl var. Biraz da şöyle konuşalım. 2023'te gelmiştik buraya. Yine kış aylarında muhteşem bir fırtına vardı. O akşam burada fırtınada kalıp ertesi gün gezmiştik sabahtan. Evet. Yine mağaraya gezeceğiz tabii ki. Bu gece Ve- rahat, sessiz, sakin bir uyku uyuduktan sonra. Aynen öyle. Bu mağaranın şöyle bir özelliği var. Bu mağara ta buzul çağına kadar uzanan bir Evet. geçmişi olan bir mağara. Çünkü en alttaki o göl kısmı deniz seviyesinin altında. Altında. Evet yani çünkü göreceksiniz videonun ilerleyen dakikalarında. Çok güzel bir yer. Buraya da yeniden görmeden geçmek istemedik. Ve sessiz bir uyku. Yükseklik korkusu olanlar koltuklarına sıkı tutunsun. Çok efsane bir manzaraya sahip. Size hemen detay bir bilgi, videoyu atlamadan takip eden sevgili dostlarımız için. Gilindire Mağarası, şuradaki kısım eski giriş ama yeni girişi şurada yaptılar. Gilindire Mağarası'nı iki avcı buluyor. Bu avcılar ne arıyorlardı tatlım? Kirpi avcısı diye yazıyordu. Kirpi avcısı. Evet. 2 adet kirpi avcısı. Yani köyden kirpi avlamaya çıkan 2 kişi kirpinin peşine takılıyorlar. Bir de niye avlıyorlarmış acaba? Çok saçma değil mi? Kirpi değildi sanki ya. Kirpi kirpi. Kirpi miydi? Evet. Bilemedim o zaman. Şimdi şurada görmüş olduğunuz eski girişi, alttaki girişi buluyorlar. Evet. Sonrasında burası Gilindire Mağarası olarak turizme açılıyor. Yakın tarihlerde de buradaki giriş faaliyete geçiriliyor. Diğer giriş iptal ediliyor. Eski giriş çok ürkütücü. Oradan geçiyorsun, o merdivenlerden aşağı iniyorsun. Asıl girişi göremiyoruz buradan şu anda. Evet. Kapatmışlar orayı, üstten açmışlar çok güzel. Yani bir kirpi peşine düşüp de şuradan aşağıya nasıl indiniz arkadaş ya? Bir de gerçekten neden kirpi? Hepinize muhteşem bir günden günaydın diyoruz. Hemen gittik, hemen geldik. Çok hızlı oldu bu iş. Evet, Allah. Hayır gitme. Aşağı gidersen olmaz. Suyumuzu da aldık gidiyoruz çünkü kış aylarında mağaraya girdiğimizde bile aşırı sıcaktı içerisi. Yazında nem ve sıcaklık oranı yüksek olacağını düşünerek suyumuzu da aldık gidiyoruz. Max bizi bekliyor. Biz size demiştik yaz aylarında gelmeyin bu mağaraya diye. Evet, Şimdi biz geldik. Önceki gelişimizde gerçekten öyle söylemiştik. Hadi bakalım. Hazırsanız Gilindire Mağarası'nı hep beraber gezeceğiz. Ve Gilindire Mağarası. Mağaranın ilk 20 metresinde falanız sanırım. Buradan itibaren nem kokusu çok fazlalaşıyor ve nem oranı çok yükseliyor. Kapıda ve daha ta gişenin oralardan itibaren kalp rahatsızlığı olanların, astım ve yüksek tansiyon hastalarının girmemesiyle ilgili yazılar var. Gerçekten bu nem durumu ciddi rahatsız edebilir. Yani gelirsiniz ilk metrelerde bile zaten efsane bir manzara var. Evet. İnanılmaz sarkıtlar ve dikitler var. Hani buraları görüp yukarı çıkabilirsiniz. Buradaki manzaralar bile efsane. Ama en aşağıya suyu göreceğim derseniz gerçekten özellikle çıkış çok riske atar, sizi zorlayabilir. Çünkü gerçekten nem oranı aşırı yüksek. Geçen sefer biz biraz aceleyle gezmiştik sanırım sabah erken saatlerde. Yani kapıyı açmıştık. Bilmiyorum. Kıyafetimizden kaynaklı da olabilir. Çok şeydik. Evet, acele gezmiştik. Mont vardı üzerimizde ya buraya girdiğimizde ve çıkartmıştık bir süre sonra. Alan inanılmaz derecede geniş bir alan. Hani bir mağara içerisinde olduğunuzu kesinlikle hissettirmiyor. Çünkü çok geniş ve hacimli bir alana sahip. Kamerada ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama şu alan telefonumun ışığının hüznesi olduğu Yetişmediği. alan. Orası göl, aynalı göl. İçerisi öyle güzel bir atmosfer var ki gözleriniz alıştıktan sonra içerisinin büyüsüne kapılıyorsunuz. Özellikle şu alan muhteşem görünüyor. Gilindire Mağarası, namı diğer Aynalı Mağara, Aynalı Göl Mağarası. Buranın en etkileyici unsurlarından bir tanesi, bakın alanın genişliğini kameradan ne kadar fark edebiliyorsunuz bilmiyorum. Hem tavan olarak çok yüksek, hem enine çok yüksek. Devasa bir mağara aslında.
Geri sayımdaymış. Mağaranın dışına çıktık. Ben de şöyle yapayım mı? Ben size eski girişi de göstermek istedim. Bakın buradan aşağı inip şu yan yoldan içeriye giriliyormuş eskiden. Rica ederim, ne demek. Sen 2 dakikada nerelere gittin ya? Arkadaşlara eski girişi göstereyim dedim ya. Ya eski giriş açık olsaydı oradan girerdik kesin zaten. Evet. Ama bu taraf da çok korkutucu. Evet. Gilindire Mağarası çok farklı bir oluşum. Tolga'nın da dediği gibi buzullardan günümüze kadar kalıntılar var içerisinde. 99 yılında bulunmuş bahsettiğimiz kirpi peşinden giden bir çoban sayesinde. Mağara derinliği internet bilgilerine göre 46 metre olarak gözüküyor. Ama yapay zeka ile tartışarak bütün sorunu çözdüm. Şöyle ki mağara girişindeki zeminden suya ulaşabildiğimiz yere kadar 46 ila 50 metre civarında olduğu yazıyor. Ama içerisindeki su, o göl gördüğümüz, yani bizim en sona indiğimiz yer, göletin derinliği 47 metre daha. Yani indiğimiz bütün yol boyunca aslında bir de o aşağıda bir o kadar daha gölet var. Ve göletin üst seviyesiyle deniz seviyesi aynı hizada olmasına rağmen 47 metre deniz seviyesinin altına iniyor. Üst katmanında mağara duvarlarından, yağmurlarla, kaynak sularıyla oluşan birkaç metrelik bir tatlı su. Alt katmanında da asla birbirine karışmayan bir deniz suyu var. Tuzlu su ve tatlı su birbirine karışmıyor. Belki de nem o yüzden tuzu aşağıda saklıyor. Üst taraftaki yağmur sularının içeriye Olabilir. vermesiyle aşırı nemli içerisi gerçekten. Özellikle alt taraf çok fazla nemli. Kameramız bile sapıttı, yani çekim yapamadık bir yerlerde. Şimdi bile kendine gelemedi. Bir kapanıp evet. açılıyor tekrar. Yani burası bulunduktan sonra antik çağlara da içine dalgıçlar giriyorlar. Evet. Aşağıda da araştırma yapıyorlar su zemininin altında. Hani çok eski zamanlara ait izler buluyorlar tabii. Buzullara kadar gidiyor yani işte. Çok Enteresan bir yer. Mutlaka gelin. Biz Türkiye kıyısının şeridinde yaptığımız turda gelmiştik. Evet. Yine geldik. Yine hayran kaldık. Muhteşem. Şimdi bilmiyorum, o arada sen çekerken söyledim mi onları da, normalde göletin olduğu yerde, yani Aynalı Göl o bölümün ismi. Aynalı Göl'ün olduğu yerde ışıklandırmalar daha açıktı önceki gelişimizde ve daha aydınlık gözüküyordu. Su yüzeyini seçebiliyorduk. Kamerada karanlık kaldıysa attığımız fotoğraflardan ya da önceki videomuzdaki görüntülerden ekleyebiliriz. O hali çok daha büyüleyici çünkü. Evet. Belki sizin şansınızla ışık tertibatı farklı olur. Evet. Çok güzeldi. İyi ki gelmişiz tekrar. Evet. O zaman dostlar, Karavanla 81 il Türkiye turumuzun 13. şehri Mersin'i gezmeye devam edeceğiz. Bu videomuzu bizler burada kapatıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Yeni bir maceraya doğru, macera demiyoruz. Yeni bir rotaya doğru hareket edeceğiz. Siz bu videoyu izledikten sonra kanalımızdaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri açarsanız biz bir sonraki videoda neler yapmışız onları da yakalama şansına kavuşursunuz. Bakalım bir sonraki videoda Mersin'in nerelerini keşfedeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın dedik, nereye gidiyoruz diye Max bize bakıyor. Gideceğiz şimdi. Bulaşıkları Gideceğiz. toplayayım ben önce.